kui me tavaliselt räägime asjadest ja näitame asju, mis on väga uued, igal juhul juhtub tihti nii, siis täna on lõpuks kätte jõudnud see päev, kui meil on saates 5 aastat vana asi. Mis asja, see 5 aastat vana? Sa just võtsid selle ju said kätte. Jaa, ma sain selle kätte, okei. Oleme tehniliselt täpselt. See konkreetselt on siis One Wheel Plus XR ja see tõesti ei ole 5 aastat vana, see pärineb nüüd eelmisest aastast, aga One Wheel on pärit aastast 2014 ja härra Kyle Dorkson oli see mees USAs, kes mõtles, et teeme siis sellise ratta ka, et paneme ta serviti jalgade vahele, sest kõik ju teavad, et me oleme suured Solo Wheeli austajad. Ja Solo Wheel sai alguse aastal 2011 ju ka muide Ameerikas. Ja mida ma tahan just nagu nüüd selle jutuga öelda, et tegelikult need mõlemad tooted on saanud alguse Ameerikast. See on küll siis mõni aasta hiljem. Vaba maa. Aga kui Solo Wheel on tänaseks jõudnud sinna, et seda põhimõtteliselt enam ei ole, vaid on ainult King Songid ja muud hiinlased, siis One Wheel on kuidagi suutnud teha sellest üherattalisest sõidukist nii-öelda Apple'i või iPhone'i. Ehk et One Wheel on One Wheel ja hiinlased ei ole seda suutnud kopeerida. Selle minu sissejuhatuse teine pool tuleb nüüd, kui ma tegin seda pakki lahti. Selle pakki muide ma sain siis One Wheeli Euroopa esindusest. Ride on Prantsusmaal väga äge firma, kes suhtlesid minuga niivõrd personaalselt, et mul tuli lausa pisar silma ja saatsid mulle ägedaid kirju ja olid väga hoolitsevad ja nii edasi. Ja kui ma sain ka selle paki kätte nende käest, sest ennem oli see probleem, et USAst seda tellida oli keeruline, sest et ta tuli ainult USAst ja liitiumioon-akud ja kõik muud jutud keeruline. Tollimaksud. Just, aga kui ma sain selle paki kätte, esiteks, siin peal on koeraga pilt. No millise paki peal on veel koeraga pilt? Tavaliselt on paljud naised nagu. No just, aga ma olin täiesti, mul tuli ka sellepärast pisar silma, et ma juba näen, kuidas on nagu pandud sellisele visuaalsele tootearendusele rõhku. Siin on koeraga pilt, kogu see karp on selline, karp on karp, aga ta on selline ilus, eks ole, disain on kena. Siin on ka näha, eks ole, et kõik on siis Californias tehtud ja ta ei ole nagu tehtud Hiinas, vaid ta ongi tehtud Ameerikas. Seal on peale kirjas ka, ma näen, et see nagu risk of No siin on võetud jõuda, aga see on väga oluline, et siin mainida, et sa võid ka seda toodet pruukides saada surma. Palju sa maksid selle tootest? Mulle tundub, et sa maksid üle. Sest Hiinas sa saad ju täitsa tasuta asju praktiliselt teinekord nagu. Ilmselgelt ma maksingi selle tootest üle, täpselt minge vaadake, palju see toode maksab, ta ei maksagi võib-olla kelle jaoks vähe, kelle jaoks palju. Samas kui sa ostad uue iPhone'i, mis tõsi küll kahjuks on ka toodetud Hiinas ja disainitud USAs, maksab see ka 4-kohalise numbri, eks ole. Eka see on 4-kohaline number. Igatahes kogu see experience või kogemus, mis algab sul selle asja kätte saamisest juba, see on niivõrd äge, et ma võiks teha sellest eraldi saate. Me jõuame sinnamaani ka, et see on oluliselt siis nagu kuulim, kui sõita nüüd siis... Jätaks nagu... Siis ma saan aru, et sõidaks elektritõuksiga. Tõuksiga, jah. See on nagu tikk seal peale. Väga hea, et sa seda ka muidugi mainisid, ma tahtsin küll selleni jõuda kuskil lõpuks, aga kui sa paned nagu sellisel ägeduse skaalal või ütleme sõidu sellisel, kuidas ma ütlen, feelingu või tunde skaalal nagu erinevaid elektriliikureid asetad sinna skaalale, siis elektritõuks on selle skaala seal osas, kus on nagu null, selles, kus osuti algab. Ja selle skaala teisel pool, seal päris lõpus, kus on kõik väga äge, on siis One Wheel. Esimeses kolmandikus asub see sama üherattaline, mida ma muidu olen väga kiitnud ja millega ongi väga hea sõita ühest punktist teise. Aga see on asi, millega ühest punktist teise sõit ei ole mitte sellepärast äge, et ma jõuan ühest punktist teise, vaid see, et ma sõidan ühest punktist teise. See on täpselt see sama asi, et kui sa lähed talvel sõitma lumelauaga, sa ei lähe ju lumelauaga sellepärast sõitma, et sul oleks ilgelt vaja sealt mäe otsast ülevalt alla saada. Et autoga ei viitsi täna ülevalt alla sõita, et võtaks laua täna. Ei saan aru. Siin on peal kirjas, et võta ära ennem, kui sa lähed lendu. No, see on kuidagi asi, mida ma tahtsin ka näidata veel seoses pakiga, see on meie saate 4. osa. Et kui sa võtad mingisuguse toote ja siin on kohe peal, kuidas ennast mitte vigastada, siis on see üks väga äge mõte. Võta ära, õpi see selgeks. Nii, oota, ära ilusad pakendid ja katki. Et tegelikult need on selle laua peal ja on nähad, et siis sa ei pea üldse manuaali selleks välja võtma. Tegemist on ju ikkagi asjaga, kus sa ütlesid, on nagu risk of injury või death on täiesti olemas. Ehituskvaliteet, siin ei ole nagu üldse midagi rääkida. Siin on karbi peale ka kirjas, et see asi on ehitud nagu tank ja see ongi. Ta nagu igas mõttes isegi võib-olla sa võiks küsida, et kas ma ise tegin selle. Sest ta näeb välja natuke selline, ta on nii robustne, et sa võid ilmselt seda loopida. Ma arvan, et sa ei saaks hakkama. Sind tundes siin oleks rohkem teipi. Kindlasti mitte, aga muidugi võib-olla miinuste lahtesse läheb kohe see, et kui ma selle kätte saan, siis seal või kätte sain, siis seal sees ongi ainult siis asi ise,
ja akulaadia. Seal ei ole näiteks porilauda, mis on juba puhas lisavarustus. Ja mis jällegi maksab, eks ole, et ma keeran selle siia kruvidega kinni ja nüüd on mul porilaud. Selles mõttes, et see ju pritsib sul kohe kõik jalga vahe täis. Aga kui ma panen porilaua peale, siis ei pritsi mul enam üldse midagi. Kui me räägime veel sellest nagu tehnilisest poolest, mis on võib-olla väga igav, et siin on sees 750-vattine trummumootor ja ega selle asja nagu olemus on ju täpselt sama nagu sellel üherattalisel, millega me siin kogu aeg oleme sõitnud ja kus lihtsalt ratas on sul jalgade vahel teistpidi, aga siin on siis see on nagu ringi keeratud seesama disain, nii et kallutad seda asja, eks ole, ühele poole, läheb ta ühele poole ja kallutad teisele poole, läheb teisele poole. Et tehtud on see nagu turvalisuse mõttes siis niimoodi, et seesama kiri, mida sa juba lugesid, et siin esimese plaadi peal on pooleks jagatud, et kui mõlema sensori peal on surve, siis ta lülitab ennast sisse, sest muidu on ta selline, et ta ei ole sees, sa võid teha kuiva trenniga nii, et sa muidu lihtsalt siin balansseerid peal, mis on ka väga äge. Aga kui siin on ka siis jalg peal, ma võin siia praegu panna näpud peale ja ma vajutan ta nüüd nii-öelda otseks. Nii, näed, tärkas kohe ellu, eks ole. Kui ma nüüd tahaksid nagu viisakalt maha minna, sa võid selle minu nõuande juba meelde jätta, siis sa peaks tõstma üles ühe näpu või siis varba või kanna. Ja siis ta lülitas ennast välja. Ehk et kui kiirus on alla 1 miili tunnis ja ta tuvastab, et ühelt poolt on tõstetud õhku üks pääd, siis ta lülitab ennast välja, et sa saad niimoodi siit maha. Kui sa juba sõidad üle 1 miili tunnis, siis ta avaatab, et vähemalt üks osa sinu jalast oleks peal. Erinevalt nii mõnestki hiinlasest, mis nii ei tee. Miks ma seda juttu praegu räägin? Kaspar tegelikult ei ole siin peal seisnud. Isegi sõitnud mitte. Ma saan aru, see ei vaimustu eriti. Ma lihtsalt tuletan meelde seda, kui ma esimest korda soloviiliga sõitsin. Nii, vaat see ongi hea nagu, et sa tõid siia sisse kohe võrdluse, et tegelikult sellega sõitma hakkamine on ikkagi lihtsam. Jaa, et see on kordades lihtsam, aga... Ütleme, et võttis paar pügalat sellist erutust kätest maha. Aga mis ei ole võib-olla lihtsam on see, et sul tekib selline petlik enesekindlus. Nii, jah? Et kuna ta ka nagu liikuma saada on suhteliselt lihtne ja algus võib-olla jalg võbeleb, siis sul tundub, et juba nagu ongi äge, aga kui sa ikkagi teed lollusi, üheks lolluseks kvalifitseerub kohe see, et kuna see jõuõlg on siin pikem kui sellel nii-öelda jalgade vahel oleval üherattalisel, see tähendab seda, et kui sa ikka täie nii-öelda keharaskusega siia peale vajutad, siis juhtub see, et sa vajutad selle nina maha. Ja kui sa nina maha vajutad, siis laud enam väga hästi ei sõida. Ja siis võib juhtuda nii, et sina lendad siit pealt minema siis selle kiirusega, mis laudal enam oli. Õnneks on rehv on piisavalt lai, et sa võiksid ka sellega niisama püsti seista. Jaa, seisad, et muidugi siin ka tuuningu maailmast rääkides võid sa siia kohe tellida väheke teistsuguse profiiliga rehve, mis on ümaramad, see stokk. Miks see ümaram hea on? Ümaram on hea sellepärast, et nii nimetatud carving ehk pööramine oleks siis nagu äge, et sa saad nagu ikkagi kallutada nagu paremini, sest siin nagu näha see rehvi serv on nagu suhteliselt kandiline. Et tegelikult kallutamiseks sa pead nagu jõudu rakendama ja sa ei saa nagu väga hästi selle serva peale, Rehvi kõrva ja külje peale on kirjutatud kart, ehk et nad on ikkagi sellist heast maailmast nagu tundub jah, et sealt see nagu on pärit. Loomulikult üks asi, millest võiks ka teha täiesti pika eraldi saate, aga jätame selle võib-olla tänases osas vahele, on äpp. Aga äpis sa saad tegelikult seadistada ka seda, kuidas see laud käitub ja muide sellest ma tahan ka veel rääkida, sest ma olen nii õhinas, et esimene soloviil, kui sa mäletad meie saadet kunagist aegade ämarusest, mida me väga kiitsime seal, oli see, et see soloviil oli selline pehme, et ta nagu natukene hästi dünaamiline ja kõik need Hiina üherattalised, need on muutunud selliseks on-offiks põrandaks põhimõtteliselt, siis siin on tegelikult lisaks selle riistvarale, mis võib-olla ei olegi siis kokkuvõttes nii unikaalne, kuna seda saab kopeerida. Tarkvara, eks ole. Aga just nimelt tarkvara, et kui praegu ka isegi näha, et ta ennast sisse lülitas, mul ei ole siin praegu kõige pehmem asend, aga juba praegu on tegelikult näha, et see laud nagu mõnusalt seda hõljuda. Just nimelt, ta nagu hõljuks niimoodi, et ta ei ole selline jäik. Ja tegelikult saad sa siis äpist väga suures ulatuses, täpsemalt siis 2 parameetrit või kokkuvõttes 3 nagu seadistada. Et kuidas see laud sinu raskuse all siis ennast... Ma proovin ka näppudega kõigepealt. No ole ettevaatlik näppudega, et pane niimoodi õrnalt 2 näppu peale just. Ja siis kuidas see laud sinu all käitub, saad sa äpist seadistada siis nii pööramise ajal. Voolav vesi. Just, ja siis sõidu ajal sellist nagu nii-öelda agressiivsust, et kui ruttu ta siis selle sinu vajutusele reageerib ja saad ka muuta siis seda kallakut, et on sul siis nokk maas või all ja sõidab ta kuni 30 kilti tunnis, saab ka natuke rohkem. 30. No jah, ta hakkab tegelikult 25 peal nagu vastu pressima ja ta teeb seda vastu pressimist ka nagu väga hästi, ta tõstab nina üles. Ma praegu ütlesin 30, mõtlesin, et kuidagi vähe nagu on. No sa räägid soloviiliga, et on 40, 45 on ju, aga siis ma saan aru, et siin ongi see nagu feeling on erinev. Siin on feeling erinev, jah. Et ta läheb isegi siin võib-olla 35, 6, 7-ni, aga see on see piir, kust ei tasu jõuga enam üle proovida, sest et siis juhtubki see, et nina läheb maha
sest kui sa ikkagi pressid jõuga üle tema selle nii-öelda pushbacki, mis on siis see tagasivajutus, siis sa kukud, eks ole. Kaugele sa lähed sellega? Jah, XR muide ongi siis sama mudel, millega sa lähed kaugemale, sest teadupärast esimene One Wheel, no ütleme, räägime siis teisest. Esimene oli selline kõige väiksem, ütleme, spekkidelt ja võimekuselt, aga siis One Wheel Plus oli tegelikult visuaalselt juba sama suur ja sama tore, aga sõitis ainult 6-8 miili ehk seal 10-12 kilti. Siis siin on ikkagi aku nüüd 324 vatt-tundi ja sellega saab reaalsuses ka sõita üle 20 kildi. Et 25 kaugusele isegi saaks, olenevad seal ka kiirusest ja kuidas sinu sõidustiilist. Nii et tegelikult, loomulikult ma ei võrdle seda päris oma selle Kingsongi üherattalisega, millega sõidad seal 100 kildi kaugusele, aga seest on siin laadija ka suht võimas. Tavaline kodulaadija on siin üle 200 vatti, nii et sa saad selle aku üsna ruttu täis turgutada. Just teine pool vist on see, et tema nagu kaal on selline, et sa ikka võid selle bussi kaasa võtta, eks 13 või 12 kilo, sinna kanti. Keegi ei ütle sulle nagu ühtegi halba sõna, kui sa selle võtad kaasa nagu rulabussi. Täpselt nii on. Aga tõuksi peale hakkavad kõik nagu vaatama, mis sa tassid seda siia. No üldse, jah. Näitan siit altpoolt ka, siin on mingid tuled ka peal nagu või? On, sõidutuled on ees, on siis, mis valgustab sul teed pimedas ja taga on punased, et ise ta vaatab sõidu suuna järgi. Tulesid seda täpist väga hästi lülitada, muidugi erinevalt kõikidest Hiina ratastest, ta on vait. Kui need Hiina üherattalised kõik nad piiksuvad, kõlarid on peal, kas mingid Bluetoothid või mingid muud täiesti kasutud elemendid. Sest sul on ju vaja nagu juhtida tähelepanu. Just, siis siin ta on täiesti vait, ta ei piiksu ja ta ei räägi sinuga, seda ei ole vaja. Nii. Mina hakkan kohe piiksuma, ma arvan, kui ma siia peale astan, nii et vaatame, mis siis juhtuma hakkab. No kätte on jõudnud see, et kus muide... Kätte on jõudnud kindad. Kindad on jõudnud kätte. See on väga õige. Kiiver on jõudnud pähe, kindad on kätte. Sa tahad verd saada, ma saan aru? Ei taha. Ma tahan pigem just nimelt näidata seda, et esimest korda Kaspar astub siia tõesti peale. Ma olen hoidnud teda nagu tagasi, ta on tahtnud seda ammu proovida. Ma olen ei tohi. Täna on kõige ebasobivam päev nagu, aga kuidagi juhtus niimoodi, et täna ei ole üldse see õige päev. Ma tunnen praegu, et mul nagu see üks parem jalg natuke väriseb. Põhimõtteliselt sisselülitamiseks on ka selline lugu, et tuleb veenduda, et oleks maas ja et sisse ei lülita niimoodi, et oleks sul õhus, siis ta ei lülita ennast sisse. Ja no nüüd on see hetk, kus sa pead välja mõtlema, kumb sul on see nii-öelda esimene jalg. Ma saan aru, et sinu esimene jalg on siis vasak jalg. No tegelikult vist... Nagu ikka, eks ole. Tavaliselt paremakäelistel on vasak jalg. Ma võin sõita igat pidi vist. Väga hea, sa oled siis kõigekäeline. Nii, nüüd on nii, et astu siis selle jalaga peale ja astu teise jalaga ka. Ma igaks juhuks siis assisteerin sind. Seal pildi peal oli niimoodi, et sa pead seisma kuskil hoidma mind. No ja ma hoian sul käest kinni nii ja paned teise jalaga peale ja vajuta nüüd see otseks. Muidugi oleks võinud proovida niisama alguses tasakaalu. Jaa, see on väga hea kuiv trenn. Võib-olla peaks proovima. Nii, vajuta. Nii juba ongi. Nii, aga nüüd ma juba nagu, nüüd ta hoiabki mind püsti. Nüüd ta hoiab sind püsti, jah, täpselt nii. Ma pean siis valima tegelikult, kummale poole ma tahaks minna. Praegu nagu esiots on justkui siiapoole. No nii. Aga ütleme, et tavalise või mis mõttes tavalise, selle klassikalise Solowheeliga saab oleks esimese korraga niimoodi sõitnud. Wow. Aga see pööramine on küll natukene niisugune väga huvitav. Ma saan aru küll, miks ma 30 kilomeetrit tunnis sellega sõita ei taha. No alguse asi. Ma mõtlen neid kaadreid, kuidas sina oled sõitnud sellega, siis mul jääb küll väga arusaamatuks, kuidas sa seda kõike teed, aga iga asjaga harjub inimene. No aga võta tee, pisike tiir. Ma proovin siis, ma lähen mine sinnapoole ja tule tagasi ühes tükis. Peaks selle poole kuidagi ära valima, et ma saaks seista õiget pidi. See kiirus tundub siin ka paar kilomeetrit tunnis selline jube värk ja millegi pärast mul hakkavad jalad niimoodi värisema natukene siin peal olles. Ütleme nii, et vasak külg ees sõitmine ei ole minu teema, aga ma tahaks nüüd ümber pöörata ennast. Kuidas ma saaksin ümber pöörata? Kuidas ma keeran sellega? Kallutad sinna poole. No nii. Ei, ka parem külg ei ole nagu minu külg. Huvitav küll, et mis see minu külg on siis? Võib-olla sul ei sobi kumbki külg. Ja. Nii. Et see ikkagist pidurdamine ja keeramine tuleb siin kuskil väga vaikses kohas selgeks teha. Mina ikkagist tahaksin proovida sellist maapinda, mis ei ole asfalt nagu. Võib-olla muru peal alustada ei ole paha mõte.
jah, see on väga hea, sa demonstreerisid ka klassikalist, nii ei ole hea, kui juhtub. Sest et kui sul jääb see jalg peale, et need sensorid nii-öelda... Juhtub niimoodi. No näed, et... Kus on minu porilaud? Porilaud ja pikad püksid olid abiks, sest muidu ongi nii, et ta jätab lülitab ennast sisse ja siis sa teed pehmelt öelda spagaadi. Nii mõnedki mehed on teinud. Mina ütlen küll, et see on kindlasti nagu huvitav nagu sõiduriist. Ma ei tea, kas ma nagu igapäevaseks nagu liikluses kasutaksin, aga see võib muutuda see arvamus peale seda, kui ma olen seda tarbinud, eks ole, mõnda aega. Ja ma tean, et mul lasteaias käib üks härrasmees järgi oma lapsel sellega, nad sõidavad selle koos koju, siis ma ikka nagu pean tunnistama praegu... Võtab ka lapse sülle sellega? Ei, no kuidagi koos seal peal nagu. Selline lugu, see on mingi järgmine tase. Just, et ma pean nüüd täpsemalt nagu aru saama, kuidas nad seda teevad, sest see tundub nagu ulme, et siin ju mingid reegleid ei ole, eks ole, et ei pea olema siin ei ole. See on jalakäija ja kiiver ja kindlad on sinu enda valik. No ma tahaks lõpetuseks täiendada siin sellega, et kui keegi praegu vaatab meie saadet mingil põhjusel, et siis tegelikult on OneWheelist saada all ka pisem mudel nimega Pint, mis tuleb alles nüüd välja, just sügisel hakkab Eestisse jõudma, mitte Eestisse, isegi Euroopasse. Ja kui keegi tahab seda nüüd osta siin Eestimaal, siis täna see võimalus ongi, mina reklaamiks seda sama firmat, kes ta mulle müüs, Ride On Experience, väga ägedad inimesed. Prantsusmaal paiknevad. Kui kellelgi on nagu mõte, et ta tahaks seda ratast osta, saatke kas või mulle meil või mis iganes ja võib-olla ma võin hoida kätt. Ma olen nagu täielik fänn, et ma ei tea, kas ma ütleks, et see on minu elu parim investeering, nagu paljud on öelnud, et see on nagu parim raha, mis nad iialgi on kulutanud. Mingi vidina peale. Jah, aga kindlasti ma kaldun täpselt sinna samasse paati praegu, et see kombineerib endas sellise liikumise, spordi tegemise, sellise ägedusfaktori ja kõik sellised head asjad nagu õudselt kihvti nagu kooslusse, et sa saad olla praktiline, sa saad teha sporti, kui näiteks ma oleks lainelaudur, siis ma peaks alati vaatama, kas tuult on, kas mul on aega. No ütleme näed, et vabal ajal sa käiksid sellega lihtsalt. Jah, aga sellega ma vaatan aknast välja, täna on ilus ilm ja sõidan, ma võikski jääda tegelikult sellest rääkima. Su vaimustus on nagu, ma täiesti, ma ei saa aru sellest, ma ei ole näinud siin kunagi nii vaimustunud mõnest asjast, soloviil oli ka tore, aga sellest sa ei rääkinud. Ma ei olnud nagu nii õhines, et praegu ma ütlen niimoodi, et sellepärast mulle meeldivadki jalgrattad, et ma saan midagi teha. Sõita tööle. Nii et võtke, proovige, sõitke ja teie elu muutub, aga võib ka elu muidugi surmaga muutuda. Siin on selline kiri.